Иза чӀогӀа ирча хӀума ду, стагехь товш хӀума дац. Ткъа шена бале дер долуш долу хӀума ду. Шена бале далара вонца доӀа дар ду-кх иза. И сардамаш дехар, кхел кхайкхаяр, неӀалташ бахар, и дерриге а цо дуьйцуш ду, и вонца доӀа дар бохуш долу хӀума ду-кх иза, я неӀалташ кхайкхадар эр цунах. Ткъа иза ахь шен барамалла цхьаьна ахь вонца деш долу доӀа дуй, иза шен барамалла хьан и сов даьлча, хьуна юханехьа хьуна бале долуш ду иза. И цуьнан бале далар муха хуьлуш я муха хила йиш йолуш ду аьлча, стаг ша вонца дина долу доӀа бахьана долуш, цхьа хан-зама яьлча, динах и воха а кхераме долуш. Ислам дин чуьра и аравалар тӀе и дала а кхераме долуш долу хӀума ду иза. Де дакъадахьа ахь, бохуш ахь адаман деш долу вонца ахь деш долу доӀа, ткъа ахь цу кепара доӀа дала хӀума дуй цуьнгара даьлларг? Цуьнгара цхьа гӀалатло яьлла, масала. Амма цу кепара хӀара Ӏадат шайгахь долчо дукхах долчу хьолашкахь и догӀуш доцуш, я цхьа хӀума даьлла доцуш олуш ма дай уьш. Дика ду, и хӀума даьлла доцуш дерг ца дуьйцу вай, даьлла-кх цуьнгара цхьа, цу бусалбанера цхьа. Цхьа гӀалатло, цхьа ледарло. Делахь, хӀинца ахь кху кепара доӀа даллал барам доккха хӀума дарий цуьнгара даьлла? Де дакъадахьа ахь бохуш дерг кӀезиг хӀума дац. Аццул хӀума дуй хӀинца цуьнгара даьлларг? Нагахь дацахь хаалахь, хӀинца ахь динарг вонца доӀа дара хьуна, и доӀа шеко йоцуш хьуна юха бале дер долуш ду хьуна, хьан дахарехь. Хьуна юха меркӀал хӀоттор долуш ду хьуна. Иштта цу кепара Ӏадат, цу кепара доӀа дар, и Ӏадат шегахь долчун, цуьнан и бале дуьйлуш лаьтташ а ду хьуна цуьнан дахарехь, шеко йоцуш. Делахь и кхета хир вац. Цуьнан тида хуур дац. Шена цхьа тӀедеана долчу хӀумангахьа, хӀара ша дина долу доӀанах шена хила бекхам бу-кх. Ша догахь дина долу доӀа ду-кх хӀара шена хӀинца юхадирзинарг бохучух кхетар вац иза, Ӏилман агӀо йовзуш ца хилча. Делахь цуьнан и кхеташ вацахь а, хийла цуьнан тӀехӀитталуш долу баланаш, цу кепара мотт лебеш волчу стагана тӀехӀитталуш долу хийла баланаша, и ша лебеш болчу маттах схьакхочуш долу баланаш ду хьуна шеко а йоцуш. Шеко а йоцуш. И деш долу доӀа иштта мича-мичахьана шен луъучу агӀор дӀасакхуьйсуш дац. И доӀа дина даьллехь, иза цхьанхьа даха дезаш ду. И дагӀа ахьа нийсачу хьажийна дацахь, иза хьуна юханехьа хьуна юхадогӀуш ду. Ахьа-м эр ду, ас олучу хенахь догӀуш дерг олу. Делахь виц ма лолахь, и хьуна хетарца дустуш дац и. И АллахӀан нийсонца дустуш дуй. АллахӀан нийсонца и цуьнан догӀуш ахь аьллехь, кхочур ду хьуна и цуьнан дӀа. Амма догӀуш ца аьллехь, ларделахь хьайна и схьакхачаре. И цхьаъ ду. ШолгӀа, боьрша стагехь товш хӀуманаш дац уьш. И сардамаш, и неӀалташ кхайкхадар, иза зударийн хӀума ду. Зударийн Ӏадат ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцуша, дукха гира шена зударий цу жоьжахати чохь олучу хенахь, билгалдаьккхира, хӀун бахьана долуш, хӀунда бара зударий цу чохь дукхах берш шега хаьттича, цунах дерг билгалдоккхуш элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши бахьана. ХӀара ши хӀума зударшкахь хилар бахьана долуш, зударий дукха кхаьчна цу жоьжахати чу аьлла. ХӀун дара и ши бахьана? Хьалхара дерг, баркалле дац шу. Даиманна шаьш бохург шайна оьшург латтош, шайна дика дича хӀусамдас. Цкъа цхьана хӀуманна тӀехь цуьнан ницкъ ма ца кхеччина, я цо кхочуш ма ца динехь, цкъа а хьоьгара дика гина дац суна, олу цара. ШолгӀа дерг, وتكثرن اللعن, неӀалташ чӀогӀа дукха бохуш. НеӀалт бохучух дерг вай хӀинца ма-аллара. Вонца доӀа дар, сардам боллар, кхел кхайкхаяр, вай бес-бесара дешнаш леладо, и шадерриге и цхьаьна дукхуш. ХӀара а царна юкъара дукха ден дакъа ахь бохуш дерг. Цул а кхин хӀун боьха, кхин цул а ирча хӀун кхин сардам хир бу. Цу юкъара дукха иза. И цу тайпа долу белхаш ду, уьш дукха леладош, и сардамаш, и вон саламаш дукха леладош, дукха ду шуьга ахьаш. И ши бахьана долуш жоьжахати чохь дукхах хир ду шу, элира элчано цу зударшка. тахана ала хала далахь, олуш мел къаьхьа далахь, зударшкара и шиъ хӀума божарш схьаэцна. Баркалле божий бац шайн дина долчу дикан. Цхьа ледарло, ахь бӀозза дика динчунна, цунах хьокъехь цхьа ледарло хьоьгара ялахь. БӀозза шен гӀуллакх ахь кхочушдина, бӀозза 21-гӀа тӀевеача, и кхочушдан хьан аьтто ца баьллехь, я мел динчун тӀе сиза хьокхуш, цу кепара баркалле ца хилар божаршкахь ду. НеӀалт кхайкхадар аьлча ма иттуза тӀехула лелхина божий. Сардам боллар, неӀалт кхайкхадар, ванца доӀадар хьокъехь шу ма хир шу бу божий. ТӀаккха хьадисехь дуьйцуш долу зударш, зударий дукха хир бу цу жоьжахатехь алар, хӀара ши хӀума цаьргахь хьахадар, цаьргахь и дукха хуьлун дела хьахийна дара. Ткъа тахана и дукха божаршкахь ду. Цундела вуьшта агӀо диллича, стагалле агӀо диллича, чӀогӀа стагехь догӀуш веза хӀума дац иза. Цу тайпа мотт лебар, зудчуьнга къаьстина. ГӀийла хӀума ю. Ва шен да-нана дитина хьаеана ю хьуна, юха ахь тӀе да хьехош цу кепара, кхин мел оьзда воцчу ван веза. Цундела стаг шен стогалла ларъе еза жимма. Кхин цу тӀе, цу стега, цу муьлхха стега, шен чохь йоӀ кхуьур ю, йоӀ ца кхиахь, йиша а хир ю, лахара барам нана а ю, амма дуьсур ду моттахь, чӀогӀа Ӏехавелла, шен бекхам схьа а ца кхочуш. Ахь нехан йоӀан даьхнарг хьан йоӀан я хьан йишан я хьан нанна схьакхочур ду хьуна, са ма гатде. كما تدين تدان, ахь лелош дерриг хьоьца схьа а лелор ду хьуна. الجزاء من جنس العمل, ахь динчуьнца хуьлуш бу хьуна бекхам ма. Элчан дешнаш ду уьш, صلى الله عليه وسلم. Бакъ ца хила йиш яц. Схьакхочур ду дукха чӀогӀа. Нехан йоӀаца хьо ма-хиллара, хьан йоӀаца хир ву хьуна кхин верг. ЙоӀ яц хьан, йиша ма яй. Йиша яц хьан, нана ма ю хьан. Ле йиша ю, нена йиша ю. Хьуна догӀуш дӀакхачо некъ АллахӀна карор бу хьуна. Цундела цу тайпа долчу хӀуманах ларвала веза. Ша шена бала бен хӀуманаш ду уьш.